L'Espagne, tu t'arrives à faire un Irak, ou l'inéra aux commandes, ou l'inéra, bon, ils n'avaient pas de poste de responsabilité, leur vie était en jeu. دونيت نسنت لا هنا جبار يعني بور يطر بيان بريسي وش غير ما يخشم زي الحبسي قلا نا ما يتي كارتي دو دو بوفوار مهنا جبار حسين يرول المسكين رانا ثرا ليسبان هل كان ديني نصي كيزي روكا بين دوي كذاكي لا ماي تو سامبلومون بور كوفرير لي فري les vrais responsables de l'opération Zéro Kabyle. C'est grave. Regardez l'opération Zéro Kabyle, je le défie. Mais il y a des dix-bois. Regardez l'opération Zéro Kabyle, mais il y a des dix-bois. Vous avez dit ça derrière. Parce qu'ils travaillent ensemble. وين سيسلان لكن ما لنا كي قاعد يتبع اللايف وين سيسلان يفرح فيه بس يدرد وسيني بوزا لا كمل كانيش اسد يا ورا ورا جامي دراز انا يا ضرب ما دار كازي كريد يا ضرب من جديا يا اخي ايناش ديك شي كنا اللي ماتو رجع زي غير بلاد داك محمد داك ما سنفكا والي سفير بلو هاي وهما غلغاشي امكسانول اتمحسسني ومدنا ماكي وسينارة تساع وسينارة الاحساس اني انت قبيليت يظل لي كان يا الروح كما تشي شوي با لور ميليتون داكور جي اوكان ليا افيك او مي غضنيي حدا السبعة ياكي كيسون ديفونسي الحبس من با الشهر الرنتن الحين باسكو إيكاد يا غران بواحد زيت شبيب لوناس حمزي ماشي يون ماشي سين فونسي الحبس شو سمن جبدني منسن زران بلي سي دو نامبورت كوا جبدني منسن قيمن تاخر من الشغل ياكي وقالني مساكيد وقالني مو تشوفونا كنا قندور فرونت كانس نشوفونا قندور وغالن داخد من لي بيبليكاسيون اتاتاكين قمدانين اتاتاكين ديلا تعاود نجمع انت يا وانا وردي حذر في الناس والله اوكي بيبليكاسيون أنا أعرف que si le coq est vide, si le projet qui n'ira pas à son terme, c'est un projet vraiment foutu d'avance, pourquoi jouer avec la vie des innocents ? L'un de ceux qui ont été dit, il y a 30 millions de chars, pour qu'ils aient été en train de se faire, ils ont été parce que c'est la vente de la Sahara. Avec quoi ? Ils ont été en train de mourir de la Kavayel. Au lieu de se retirer, de dire aux familles, allez-y demander pardon à la famille de Jamal Ben Ismaïl, allez-y prendre un rendez-vous avec le système judiciaire algérien, trouver un terrain d'entente, demander un procès équitable. Ni ni là, la pression et le pouvoir ne disent pas. إيه لف زراد الله قيل فجتي لثن إيه لف الحوث الغابة إيه مقردم قرقر إيه ناس مقرقر السلام عليكم إيه ناس مكثل ليه إنت قد مقرقر ريل في النهاية مجموعة أشري بخاماقي إيه ناس يلفي مقرقر مكثل ليه إيه ناس أقلك أتشوالا ونكون يسلو حوشاقي يرفض ضاري ساعة بسيط
يا مشيت يا راس دولاش راهي خبزك الناس خاف الا ما دونيت ولا دم قرقر ذي الوحش ولا ذي ما كان يخدم لا بريسيون غير البوفوار الجيريا ثاني موت ليزاسيون انترناسيونال يموت او نيفو ناسيونال يموت بارتو امي مازال تكملين دي تخزابين مازال تكملين دي العواير انت هذا كومبرون انا غادا التبون تبون ولا ما يبيز شي ونشيا يا قلا والله صافا صافا سوال فلاك انت نسولك في كرش يطوح في الخدمه هذه وي اسريني لو بوبل الجيريا يسي فيها لا بار دي شونس ان بروبليم ايكونوميك كولتورال ايدونتيتيرنا يسرم كي يتقبل ان كومبا دان تراتر غير يسرم كي يتقبل الجزائريين كسوسوا هذا قبيلين هذا الشيء وين العرب هذا الشيء الحين هذا مزبي مدى سعنو تمسك الديريتوار سقف عدين سيون وواج وكان شتاكي خسد يرسل عروق الرئيس ماذا قلنا ذي ما تشتاكي أكيني باريك زمبنا قبيلين لا سوفير اتسيترا اتسيترا La liberté s'aspire. France, c'est un pays de liberté, d'égalité, de fraternité. Nous sommes la liberté de cela. Coup de guerre dans la région, qui nous raquine d'avoir l'indépendance dans la région du Sud, d'avoir l'indépendance, etc. Américain breton, à droite, des pays développés. Mais l'Union européenne, ben, c'est une puissance en ça. Il connaît 45 millions d'Algériens, bref, mais vraiment, mais on a fait loi. Ça ne va pas marcher. C'est bien dit, vous êtes hein? Les chutes, ils calent par la hâte. Chut pour Hakim Pawadis. 10 ans du terrorisme, c'est interdit d'ailleurs. Et chez les nationaux, on est à l'époque de Sidika. Elle tape en entre une opération zéro capite, justement. فينا سا ارونجي فريمون فريمون فرحة مهني اشوها بارسك مرة ثوق مليون الله سيكوريتي نس بدي طريز مرة يليفك انسا سي ساس كي نسبيري الحمد لله الجزائر مازال الحمد لله الجزائر مازال يكسير كاسر اركبن قرن حكومة إرهابية اتسيتيرا اتسيتيرا مي سي كراس يقول كي لانتولا إنتربان في جينيراسيون إلا سرخي دي زانستيتيسيون كي زون بي صوفي لاجي يوكاز تكمل سلاريت من 2019 ماشي سوا فرحات معنا ديفانن في الجزائر أدفانن بلوزيور فرحات معنا في الجزائر إما لاخي لاكابيل أذكرن كثر من فرحات معنا الشغل باسك لي لواش توجور ils ont profit اه وي profit une situation vraiment difficile هذا غادي تموت اكيني اون لاس دو كوتي لو بروبليم هكا الوادي تموت لنا غنمشي ايش فرق هذا انا فونسيون على الزاف مشى لي بوتفليقه ويلي لا نشي طوح شي انا واد نشوف يوغي ثنوك سي صورتي يوغ ان سي صور ديري بلا شان بوليتيك يقلب لي شان بوليتيك فيت الشعب يروح للهواء وداش لي ريبريزونتو يتنحاو كاع اوركو اذا يحسب يخدم دي بريفيزيون على الصيف اكيد سي با نورمال سوجيتا قلت بلا بلا لي ريبريزونتو وين نشكر اللي حركي بالضبط الحمد لله سي لا انستيتيسيون ميليتير كوم توجور اشاك فوا
Un président, c'est comme ça, c'est l'institution militaire qui sauve le pays et c'est elle qui paye les conséquences. Exactement. Exactement. La crise économique en 1986, elle a touché l'Algérie en 1988, 90, qui est un antichriste, elle a fait 10 ans, après 15 ans, après un scandale l'armée qui n'a pas de يا باك سام راك ما ولاتش مكتاري تقيو تالي ستوار حق ربي هذا تيضحكو كي تجي جا يا لونتون هذا زداود ساكي باسكو لي تريز انتيريسونت ساكي يونا ما يونو سروالا ماكين إلا كوز ان فري ناسيوناليست ان انتيليكتويال دو او نيفو نتاك تفون لي سيرفيس دو سيكوريتي ديال الجزائر إلى تي بوندون لا بيريود ني كنا ريفراف إلى تي كابيتان ليسونسي اون سيونس اسلاميك يا غرا تكنيك لاق اسميكم اصلا اتكسني قري الغاشي اون 94 حتى شي يخدم غلا يدم العسكري شي ناس ربي تي تومار ويا راه قال يسمن قال يسمن لي سلاما ايناس ربي تي تومار تدوم ضحكوا دي سورس اوفيسيال ارغازني تصوفي انت بو تابك درنو قوالي يربى ما تشمر لا توني افغان السلاح يوي العسكري شي شمس درار يا فيلتري الجياز دخل بودرار يا ولد انت يا معلم ابري يباش باش اثني ديس دوكلير كولا ديس دوكلاك المخاخ ني اكو مع طر جواب ري جمال الزيتوني اكو شي كور مني اكو نيجيريا ام كي جنينا ايناس ايناس اون اون مار دو فير دي زومبيسكاد ايناس راه فوكون اون سان اسامبل اون في ريونيون بور ديفينير لي بلان استراتيجيك باش انو في الكازيرن يفكاسنا رونديفو اكويليتيت نجيا يجمعيتني دوك الجبربر يجمعيتني دوك دو زامون دروا باش نخمم لا رينيون الامي ايدو سانير كل Il s'adresse d'un message étouffé. Il est bombardé d'acclères dans tel endroit. Ils sont tous là. À ce gars, il fait le terrorisme en Algérie. Il est jamais venu d'accord. Il est si gardé. Ils avions bombardé. Ça va comme Kanagi. La chose, il n'a tout fait comme personne. Il est même mal bombardé d'être sur le Il est j'ai rien à foutre. Quel est le terrorisme? Wagida Ben Ramadan, ya habib. C'est le deuxième Ben Ramadan. Ah oui, Toufiq n'a pas appliqué cette opération. Adia, si on nous fait une bonne magie, Akini, Ergazagi, Sarah Lakabili, n'a pas dit le live. Pour rappeler les consciences, ce n'est qu'un mélange. Ouais. Il y a les années 90, par exemple, il y a eu le RGT. Eh. Les patriotes, c'est une création du RGT, le deuxième jour. Ouais. Demander les armées de Douda pour défendre notre région. Eh. Ce qui est des armes à côté. Qu'est-ce que c'est des armes? Ils étaient tous armés. Il y a du point de vue de l'avenir du terrorisme. Il y a des petits spécialistes qui ne tuent pas à tête sur le monde. C'est un petit peu de cela. Voilà. C'est un petit peu de cela. C'est un petit peu de cela. C'est un Bien sûr. Des fois ça passe, mais ça passe pour les ignorants. Ma chikchini n'a rien qui n'est pas le parcours jusqu'aux fins des années 90. Et pour la démocratie. La démocratie algérienne, en tant que peuple, pour la critique. Parce que on sert à une maturité politique. Exactement. مراهم جليدي مليار دو فوا دون مي لايف انو كان لي ريسبونسابل سو كي تيان اكتوالمون لو بوفوار بغا الخايف مرت بالقبايل اسيدي ناس كاوني داكور بور لو ريفيراندوم الزريطة اللي نزل لي دام من ديفر كان ندير كابيلي سون لانترفونسيون دو لوطا انا نسوادير شي فاروس ديال كريزي ليكسيون مونيسيبال لي زابيسي تمشي نهار والله ما هو داخل والله ما هو داخل ولا عسكر وداخل الشرافيكي ديال الشعب الشرافيكي
Voilà. Exactement. Eh bien, oui, eh bien, oui, mais ici, qui cherche tout le monde dans la région, nous sommes des compassions de Ritchoui. Il y a un moment où nous militons, il y a un terrasse, il y a un terrasse, il y a un terrasse, il y a un. Eh oui. Le régionalisme, il est pratiqué au niveau des peuples. Eh oui. Il est mieux. بيان سور او دمي عداد الميرا كي يبقى ان كانت دارتك هلا دونك لافري سوليسيون il faut investir le champ politique ان ايش ماشي انا في تيون اكسبيريونس ايه تتشيت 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 ايه ماشي ذا كريتيك مالغريتو دي بارتي بوليتيكا كي بوتريزا كي بور لا بوبيلاسيون Ah oui. Elle sillonne de la méthode. Elle est des spécialistes, elle est des sociologues. Elle est des psychologues, des psychiatres. Parce que, c'est où il vient, elle est ici, elle est en train de dire. Exactement. Elle est dans la démocratie. Elle est dans la démocratie, elle est dans un premier mot. Elle est ici, elle est pour lui, elle est pour lui, elle est ici, elle est ici. Elle est là, elle est là, elle est là. هو تورا ديجا تحضى الله يبنسي أصل ده برضا أصل ده برضا فلاب بازمو أكين اندولة كديش قال روحي ناسي فرحات مالي أخويا ماليش يا أخي دي بروكما مالي تكبي ماليش يا أخي وين يموت من فرنسا إنا سيد روح أروني Oui, oui, bien sûr. Mais là où ça décœure vraiment, un gars, Sarah Chen, le maquiste, il s'est d'être sur le savateur qui va dire Balwagia. Or, en réalité, en tout et pour tout, il s'est d'être le souverain soyeur. À noir. Mais le souverain, pas dans son parcours 72 ans d'ailleurs alors نثني خدم اهدر 12 تيكن الحبس moi je l'ai dit en 2020 avec preuve il n'a jamais fait 12 fois la prison ce n'est pas vrai il l'a fait qu'une seule fois en 85 مدن تامر نور الدين بن شيخون مقرن شميم توت ليكيب يخدمت اكزاكتومون 21 موا تي كوندوني ا 3 زون يخدم 21 موا يا اون غراس بريزيدونسيال 87 باراشد لي بن جديد ونيد كان كالي رونسينمون جوست بن شيخون سي تاغواز هذا حبيب الواد الرحمن ربي واش طريطريب سي تاغواز سي تاغواز دو ترافاي دبي 69 فروم 87 سو 69 سنة لي زاني 30 اون ايتي جون انكور دي جون دي جون انفون اون ايتي فوازا اسمت معانا ما سافرلي كاملين لي زي بواد وشنطي سيدي رجلا عزاز كاع وشنطي Il y a une chose, en tous les cas, j'ai reçu un appel dans ce bas, pour faire certains des vidéos en 2017. Tellement ils n'ont plus rien à dire. Certains des vidéos, je me dis dans le web, ça sont des vidéos inédites en 2017. Asmi Tkerakou, Bouteflika. Voilà, il y en a pour bloquer. ليش وشارة شاطر منتورا إلى برز النصر تورا شي كود باربيبليكو لا شي كود بارتو لا شي كود وزيت رجلتي بار المخزن بار لي جويف بار فو زيدي فيني في الاسبوريا تمم العار في الاسبوريا زي كرا ديني شاديني خاصو بلي جناجي خاصو ما جو سوات جو سوكرا بلي جناجي مشتاكي تروحهم ديال الناس ان شاء الله تبون وقال لك انا فرنسا وميكل البلاد اللي قبل لك ريزيدونس الفانتورا بعد كاطون هذا حنا الكونسيلا هذا الفن سمح الدغاني اي خال اي خال شرع دقي وين غادي ناكل تراجل شتا كونساي ابو دوني دراشي دادي سمح الله برافو تسمك تاضي دافيوت الحاجه قريب يتسوغ اي جي با لو دروا دوبليسا
اجكا سان راسومبلمون دي لا بلاص دو لا ناسيون. القبائل تيدير دي فرنسا دائما ما ود نسول اروين الى هانت قرم دقلا هذا جامي تصرحوا مع لي راسومبلمون سن جامي كو فو سوتوني ايرفرا بلا ميغادي الور سويون فيجيلون. او نتسول نكون شكاع نارت من جارت حاجة تزكى تاني لعبة شغل لي سونتيمون قبيليين إلا قد كرمة تعاون مثل مثلا ون ما تشين تني خدمة تكون وتتخلصهم نو لو كان قبريد نصوى فيلان أثنى أون يرقز نرقد شقانا الحبس وكن تبوسين خون وين إيوا كنو تكتشم برا أرتمورت إيوا كنا تسكيم ذي لا فاكين سنسال أزكى قيمة قخام نون ما روح تروح مع لي بيسين ما روح تروح مع البحر سي بوكو ميو بور فو بور فو زونفون بروتيجي فو سا سي تان فيروس وشي قيمة لا غاتاسي وكنا ذي متو فيروس هاكي لسات سبتمبر ما يبغى ربي لان الله يرحم ربي وسيد فلاس انا حضرت ذي الجنازة ازكا جست جالسا كوم ايزون لابيتود دو فير لي راسومبلمون 20 30 بيرسون سي تيرميني تبقنمد اين سيرو كزان ولا في تمرت ولا فاتمة النوان جامي تروحوا مع لي راسومبلمون سين اكاكي تكشم مرت مرتن ون نورمال سونز اوكين انكيت سونز اوكين غارد افو ريان دي تو باسكو غتروح من ذا السفل اللي تنلعبنا لي صافي لي سونتيمون غتبوسين لي جانك تمن الحباس باش اكون تشوفو نكون وين ايوا كنا توال مولا كون وين غتكمل مع الحباس نيتني اوتون كي دي ديتوني اوتون كسا مارش بور احسب القبائل كوم دو بيتاي الرنت الرن قبيله مي زمارن مي وقاد يسن انت سرتيت وقاد يسن شوي ذا منو يقاد يجرب انت شوي ذا منو وقاد يقف كلمة ولا نسن انفاق سن نزرا ذا شو تن افو دو نو با تومبي دون لو بياج امي روحي قرا وانت تكنت لا عشتي من وين دوما راس تشيو كان مير فين وين اول اور وين انا عندي مثلا امريكا اشحال يدي هذي رانا ناد الوالي مير نار دارش يور كربو انا كمل دارش تيوريا بغراف الى نات ون اسمت مقاقلة اكثر اقل كنت قطع بندوز بريس وقاد الى الفيسبوك الى نات ون نظام بلي ملك اسمس مصري مناشا احمر بي ودين هو بوليسي اللي بالكتر مبروات يعني سي فريمون سي ديزولون ميم با 200 بيرسون اقلوحن على 60 نيل ندوفون الجستيس مي ولكن لو 22 اما كنت مثلا البروفيلينو لو 22 اواه يا ربي تروح ما تزور تاع شي عام قرا في 11 ولا ما 12 بس ساعه البلاد دلاتي لا لا دار سمي دي البروفيلينو اسمو قول لي بيبليي انفون يا ربي تروح خمس الكسرى باش اكون او موان سوفي لونور دو لا بروميير خاطر نكوني بيرسونيلمون جو بونسي افوار او موان au moins 2000 personnes viennent devant la justice, comme ça n'a pas été le cas. ما لينا الغاشي الدراشي تعليق هذا ديسي سيربريز الغاشي وسلينا الفو بون فولوار باسكو لي ما كيستلعب ديجا في لعب بوخشيشة مسكين يغنى انا ماذاك قارن اشو في وين هذيك الشم روجاردان اشو في وين هكا كي سيد انا الجيريان نيس فريمون سي مالور بيرسونال Il y a des témoignages à Kshishaga Maslimat Ahmar Bey, de Wini Tiawan Khamra Tagi, et Khadmas de Khamene, Sunit, et Khadmas de Hassan, Hassan Mimis, un Mission Miss plutôt, Hassan Sa, paraît-il, selon les témoignages de Bobini, Hassan Sa, Yani, Ikhomini, Sakhidak Rahal, et Khadmas Kass, كاس كاردينا دي برا مسكين سي في الكابان وكي سي بار فونجونس ان كاز بار فونجونس اون بو تو افيك اون بال دو بال مي با سات بال دونك الى قتيلهم اتي تزورهم في ديكاس باش وزاني اونوري الظن بليك لي ميديا انترناسيونو بلو بارتيكيلمون ليكستريم دروات الظن بليك لا سيغمات او موان اون فا ريباري le rassemblement dont certains étaient ignorés malheureusement à qui de ça mais à ce que la macaque dit la couleur la veille un tas de le 23 à 10 avions qui a mis cet armoire b où la justice continue la cagnotte en faveur ou à un thing à consommer
يخدم مات يعني إجماس في اسم الإجماس ولكن صوت دي الماتين إجماس يعني داون سي لو كوميتي اسم السي بريزيدون دو لاسوسياسيون تازمالت باش أبقاو من الله كم زان دي فرنسا باش أكني أتهضى الله أتهضى بكل أكل مير كي كم صدق هكا 550 أورو دونك أمشوار مقود دابر الأبوكا أمزوارو باش أتكون دوتر الأبوكا باش أدعب عن أن جند كول كو لا جوستيس سوا تيت ورا أمان إلاك جو بو راجوتي سا مجمع في الدنيا مي أنا كل يوم غادي بارتيسيبي 5 أورو 10 أورو سي أون كانيوت أيا روحا ديريكتومون بور ماشي بور لا فامي ناس مي بور بروندر لي زافوكا pour multiplier les avocats pour gagner le gain de cause. Merci Kadar Rachid pour cette annonce. Vraiment, Farhaïs, c'est que Fanny Dnell, Adderno, Gowali, qui est maintenant la tissimati Namzanagin, il mousse par balle. C'est un crime vraiment raciste. Et alors pour rien, apparemment, d'après les échos que j'ai eus, d'après les échos que j'ai eus, c'est un problème de jalousie. Il mousse. هادي تقول فودي تلويت السلام مع الكرة جيت واش ولقيت السلام ولادكم وين سنيف ازكا سي لا لوفي دو كار كور ولا غير لا بوبليكاسيون رشيد كما تطلبوا تسمعوا تبارطاجيو سي بلا عنايه ولا ازكا هادشي اللي ما اون فورس كي تيدير في فرنسا لو كان ديني لي جو سوري البرومي مي الله غالب رحت ديال عنايه الوان دلونور تموت القبائل اقلان للشغلاكي يخلال انا بدرت ماس انا بدرت واش ولتيت اون ميم طون ابارامون تلا لا كانيوت اللي خدم الكماس زرام يا بوكو دو فري بور لي زافوكا اكسيتيرا بور كونتيني لا بروسيدور وين يزمر الحاجه تخدم فوالا سا سي دي جيست فريمون دونور سي دوا كيما قرن بدن نيف دوا كيما قرن بدن تقليدي سان مير سنوات اول اول كيش قاعد واتساب انا جو ريكيبي ماشي اسكال سي لاسكال سي الفاندو فوالا سي الفاندو قاس والله رجع لاسكال ديال الفاندو على قيوك الحساب سابر سابر وقبيله تهضر الناس اسكا كيش قاعد كيش قاعد فوالا سي بور لو فاندو يا سما سنا جو ريكيبي راشيد انك مازال تندقي سي بور لو فاندو لو فاندو سي اكيلور هذا رشيد 11:45 وقت لما جا باسكيت با سمحتي هي دخلت أول شيء شجعون تد فوالا أو ميم طون كي تبارتاجي شجعتي دا تبارتاجي أوكي يا بابا سان ميرتي كدا رشيد مالك يا جماعة أول غورك مالك واقيلا يا متر بركاني ديولينا الزول بالله أي زب هاني ذاك كاع ثاني ذا الزول أي زمنا الزول أي الزول أي زمنا الزول مرحبا الزول أي زمنا الزول الزول أمارة الزول من ديك اللي كيجي لنا الزول هذا السينغارا الزول في الاخير دار رشيد Après un temps tardé, alors j'ai regardé l'indagé, dimanche à 13h30, la maison bière, 14h d'ailleurs, à Dilhkazagé, à 8h30 du matin. Du matin, donc à Dilhkazagé. À Dilhkazagé, à 8h30, 8h30, ça veut dire qu'on sera à 8h30, ça veut dire c'est 8h du matin, c'est pas. وي يا كنسل لا متر بركان انا كنسل كنسل الو ايه انا كنت شو هاد بوي ما ساكي
دي باوفير نهضر دف ما في الماك نهضر دف فين يضروا نهضر دف لي زاني 90 اشو يضران فوالا فوالا تمس لي شفت حتى فين فاشو نهضر ويش لي مش لي على كل حاجه شي طوح شي طوح ماشي جاب في بارك راه ما كان تي بارك ودريس ولو في صالون دف اف عسكري ماشي مدني يا وي بوجي شي طاها متر ولاش بوجي شي با داكور سي سا بوجي بور مدنية ماشي عسكرية وي ايوا كيا هاكا كيوي هاكا نيوي كما تسمي لها إيه أنا أكيد سنبدا عسكرية ماشي مدنية موا شو فريمون ديزولي جو سوي كوميتون أن أوم دو لوا شو مدنية ماشي عسكرية بور ديفيرونت ريزون تو سامبلومون باسكو لارمي ألجيريان سي تي أن أرمي ريبوبليكان أن بو با ديروجي أ سي ميسيون إي لون دي سي ميسيون برانسيبال سي دو بروتيجي لافيي أ لابليكا نعم اسمحي لي كان نضرب جوست ان بوين ميدن العسكريه ماشي مدنيه سي بور بروتيجي لالجيري كوم لارمي لا توجور في اوجوردي نزرايا وقت الزريض ولا الكيتش ولا اون مناس اون مناس اترونجير دي تريت دو لا ناسيون tu ne peux pas laisser le tu ne peux pas laisser le pays entre les mains جنا بركضا الا مدنيه ماشي عسكريه مدنيه ماشي عسكريه مدنيه ماشي عسكريه بور لا سيمبل ريزون تو سامبلومون باسكو نوتر ارمي لا انستيتيسيون ميليتير سي اون انستيتيسيون ريبوبليكان كي ا بور بريمير ميسيون اي امبورطونت ميسيون سي دو فيي ا لابليكاسيون دو لا لوا بارك الله فيك اشو لا لوا لا بريمير لوا اشو لا بريمير لوا سي لا كونستيتيسيون بريمير دي شوز دوزيام دي شوز بوركو جو دي ايفيتون لو بيج ايفيتون دو تومبي دون لو بيج دو واغي مدنيا ماشي عسكريه عسكريه ماشي مدنيا وكي قال كوني سنم تي عسكريه مدنيا زير شو تخمم vous avez raison quelque part Michel, ceux qui disent Askaria Meshimed Dania, c'est pour mettre au-devant de la scène, l'institution militaire. Et pour que notre institution militaire endosse tous les problèmes de l'Algérie. C'est pour fragiliser l'institution militaire. C'est ce que je voulais dire. Là, faites gaffe. Bien sûr, je te comprends, bien sûr. Pour porter le chapeau et l'armée. Exactement. Ouais. Voilà. S'il y a un problème... La collection, maître. Économique, c'est l'armée. C'est un problème social, c'est l'armée. C'est un problème de culture, c'est l'armée. C'est un problème d'investissement, c'est l'armée. C'est un problème de n'importe quoi. Tu vois qu'il y a. Oui, là. Ouais. Allô. Oui, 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 c'est pour cela, il y a beaucoup de gens, il y a beaucoup de personnes qui parlent de l'Askari, mais je m'en dis, il y a un grand débat, c'est oui. سي بور اساسا بين زيلو يقمو قرنا طاسه طاس الور سي بو سلا ممكن يلقى سي بو بريزيرفي نوتر ارمي اون فو كي سوا جالي دي ريسترين ا سون رول دو بروتيكسيون دو لا لوا بروتيكسيون دو لا كونستيتيسيون باسكو سي تي اون انستيتيسيون ريبوبليكان Oui, va avec Dinia. Évitons de tomber dans ce piège-là. Oui, oui, oui. Sinon, bien sûr, que l'armée. Comme, oui. Mais juste, il n'y a attention. Je partage. Ce que tu es en train de dire, je le partage avec toi à 100%, c'est une vérité. Mais il a en ce moment, la situation n'est pas vraiment, n'est pas favorable. Il n'est pas favorable. En essayant par tous les moyens de salir les institutions militaires.
فما alors oui gars qui faut le répondre avec leur langage et ma soirée aussi le président de la république et par exemple oui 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 روح oui oui faut pas le bien sûr روح oui شني كنا شني راه كتقيمه وي كي نياكي دوي كي فول لو ريبون واش دوري il faut le répondre avec une balle dans la tête parce que c'est des traîtres tout simplement je n'ai pas à discuter avec des traîtres mais des نقارن مخابرات ارهابيه وجدينا الشيخ هناك زعمره دارشيد الرشيدي دينا non c'est les traîtres qui se pavent dans les salons de l'occident au détriment de notre patrie. Voilà. Donc oui, donc oui, la seule réponse est de les exterminer tout simplement. Il n'y a pas de débat avec eux, il n'y a pas de discussion avec eux. Exactement. On discute jamais avec les traîtres. Tout simplement. Voilà. Je reviendrai à M. Slia, ça fait le vote. Donc je suis de personnellement je suis de le vote. Il y a beaucoup de personnes qui m'ont demandé à faire un de voter. Je peux pas te dire à faire de voter parce que le crédit à faire de voter ça que sera la valeur et le scrutin à bulletin secret. Tu peux pas dire à voter après Marlejo. Voilà. Mais quand tu nous connais, on doit voter, ça, on doit participer. On doit pas être des spectateurs. On doit participer. Moi, mais ce que je voudrais. Les gens, il y a des candidats, et on, ça veut dire, on doit se donner un peu de notre temps pour lire les programmes en scène. J'aurais bien aimé qu'on participe à travers des débats, des idées, des questions vraies. On doit porter nos doléances, nos préoccupations, nos espérances à les candidats pour les inscrire dans le programme en scène. On doit participer. On doit pas attendre le vote. C'est la confusion. Il y a des événements. Tu voyais l'homme dire. Voilà. Effectivement. Nous sommes d'un qui je voudrais ça veut dire que le citoyen participe à l'élaboration du programme électoral. Chaque candidat est là qu'à se miner les choses. On doit participer. Tu viens de le vote, on ne sait pas tenir dans les choses. Mais pour ce qui est du vote, tu votes comme tu veux. Tu votes à Fulène, à Fultena, à Fulchon. Ça, c'est ton problème. Ça ne te concerne que toi. C'est, tu es libre d'exprimer ton choix. Bien aimé, ou un bulletin blanc. Mais il faut faire acte de présence. Acte de présence. Ça, c'est important. Mais il ne faut pas. Ça, il ne faut pas t'exclure de toi-même. C'est grave. Ah oui, on a toujours vécu ça, c'est terminé maintenant, il faut tourner la page, ouvrir la nouvelle page. Dans la bonne direction. Les Algériens, ils sont menacés par rapport à l'extrême droite, avec une fan qui vote. C'est qui ça vous dit, c'est qui nous joue boycott. C'est que France a arrêté de faire un sens protégé, il m'a dit. En Algérie, on tient d'arabe. Bien sûr. On doit participer. On doit participer. Et en plus de ça, on doit participer. Après, on doit demander des comptes. Et le candidat qui a dit des choses chazmoves. Parce qu'il est voilà des choses chazmoves. C'est même c'est des assimilés des choses chazmoves. Voilà. On est très à demander des comptes. Si tu ne demandes pas, si tu ne votes pas, tu demandes des comptes. Il y a des choses qui sont votées. Je n'ai pas de compte à te rendre. Bien sûr, j'ai pas de compte à te rendre. Oui, exactement. On doit, c'est à nous. La démocratie se construit d'en bas, qu'on le veuille ou pas. La démocratie, c'est pas de la pluie, de ce que c'est, on a de son auxiliaire. C'est à nous de construire le socle démocratique. Et actuellement, malgré si l'ouverture démocratique c'est 89 RSA, nous n'avons pas une démocratie. Ça ne veut pas dire que nous n'avons pas une démocratie, ça veut dire que le jeu a été biaisé quelque part. Non, les acteurs politiques n'ont pas été vraiment à la hauteur. Maître Berken, Manuel, juste à vous. Maître Berken, la base de la démocratie, c'est le bas. Richard, oui, c'est le contraire. Les maîtres politiques qui viennent et qui biaisent la population. Oui, effectivement, oui. Indiquez-vous, par exemple, il veut me dire, indiquez-vous, c'est le parcours qui vise l'élection, je comprends, je m'attire à partir de qui vient, évidemment. Oui.
ما اللي غايد ما نغلش الطحر ذفير اسميت جهد اسميت لا تسرتيت تمور ثنا ما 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 تشوالي ضلي ديبا دي لاسومبلي ناسيونال اكن تبغو تيري لاسوتياسيون مي تسكد كوم ما بحري ثورت يا في دي زانتيليكتوال يا في دي جون فريمون دي دو بوا لور اساكي ثوال دي مكساون اساكي سمعي يا ميرو ما زالو صوب راسو هذاك يا سانسيرمون سي كوم خطي خطي اذا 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 كريتيكي غير كريتيكي بيان سور وي وي فاهم اكيد مي كوم يا في دي فوالا امراغما داين فوالا ردينا غد الحومي ديك الزمضول ثورا ما نتوالي باغ اكزومبل لي زيلو لوكو تالمون كاين لو بويكوت ام كسب ديو سناديو غالا دي هذا دي يحكم ذا دارت ان والد دي لاسومبلي ناسيونال وغال وغال الوالد دي بريزونتي نافيك دو فوا دي غالا ديبوتي هذه هضر دي ناورو وري سينارا ما با كومونس اسوار ديجا وري زارا راميك كانت في ليبوك دو نوردين كش فيها يباس نوردين مامي لونتريتي دو كادياس ناسي وناسي هنا لكن اصلا كش لا ناسيوناليتي وايت حمد الناس انا نحي لك سروال دي لاسومبلي ناسيونال كان بليزير دافوار نوردين دافوار سي با كاين غير شوز جو سوي ناسيوناليست جام تو مي فرير و جو في با ديستانكسيون اونتر تالي تال نغ لا اني مال بلاسي سكرب بركازي خم الحاجه الا قاتي دنيني الوقت اللي تشبح لاسومبلي ناسيونال ما تواليض سيرتان ريسبونسابل سيرتان ديبوتي سي قلت روحو نسيت مرت القبايل ذي زما وين تشكاع ردينا داكور تورا غوكر نغور وكر راه تشان غوش من راه ولا شو ما كنت تصاب باش وما كنتش شركة خام باش كنا نزرع شو يخدم داكور تي كذا كي سير لونجاج دي ماكيست اسنت نجيني نسي لور بروبريتي بريفي كنا نهضر في الستاتيو دو لاكابيلي سين دو لا بوليتيك الجيري اون افي دي تيت بونسونت لكن رمضان عمامرة مات ولا كوم بريمي مينيستر سي توت اون فيغتي عمارة بن يونس مات ولا كوم مينيستر دو ليكونومي سي توت اون فيغتي بور لاكابيلي جوسكا كونتا زالي منا انت جافريدي ويا ضاع كاثين انت مودا كوازي ويا ضاع كاثين فوالا والي واردة كيما شنو والو اسمح كثاوال سمحتي كان وليدك مثلا اش دك دك ازول في لك ازول في لك ازول اميروش ازول في لك لكن اميروش ولا ولا بنت شنوية تنجلو الناس والله عار كي داق لا سي بور سان كي تسالي ازاري غاغ تصفر حد شي طوح هذي المي خمان عبي وذي هي حدك في الخير سي ماني فيك I'm sorry.
فريمون شابو شابو قميضنا وصلوح على مقرب الفك اللايف ايد خدمة ثنا يا حبيبي مش هذي تخليك نطرة هذي الخطرة قميضنا انا غال ارمادك انا عمارة pour répondre à ce que nous mettons par cœur, il est au Donc effectivement, le civil est prime sur le militaire. Exact. À ce moment, parce que le président de la République, il est élu par le peuple. Et vous savez, le numéro un d'un pays, ça c'est lui qui commande l'armée, c'est lui qui opère des changements, etc. Et ça ne veut pas dire venir. Maintenant, le gouvernement, la démocratie, le gouvernement des pays qui se respectent, qui respectent la loi, mais on est contre l'armée. L'armée, c'est le faire. Le chef, il fait l'armée.
زيرو النغز مثلا النغز يكسر حدنا يجلس داخل الارمي. اه ما راك ما راك ما داير سبحان الله. كان جوست ان بيتي بوان جو سوي توت افي داكور افيك توا وني دي ديموكرات باش تصوضنا على الديموكراسي هادي المينو غالتوران ولا تنتاكو هذا نو غالني كرهيت لي برانسيب ديموكراتيك دون دي بيي سيفيليزي نو كنا قرا غاتسوالي دون الماساكرا يضرون روح ازكا غاتخدم روح تخمض ازكا دي زيليكسيون عاد نتو ولا كان لي زيليكسيون قاعد المينيسيبال لا تسودري لا ندنو غنصرصاص هيا فازي يا إلو أنتو أكشيني بيكو نالجيري إلو أنتو هذا ميليتار ريز دي كوتي أفك البوفوار السيفير أتزار داش كلا هو أتزار إذا تصغل عادي ضرو خسارو الضرار هذي الموند زاشي جلال جلون صدع أمابل جسكم مبول الستيشون ميليتار يوتيني وساعد أبني خطر قدك أبني دين ساعد وافوشا فالا تين لدي سنين ورنجار ميتين إيش هي فرحة سيئوه إنه بورابا فوالا بوت في دقالي غدا كيريك اللخاب إنه فوبا الانستيتيشن ميليتيرات ستي مانيس أتي يدي شكتي ولا ما كنيس يدي شكتي ديجا بوت في دقال برافو فوالا إكزاكت يفو كان الانترفيان الانترفيان وش هو البوبل ماشي معناتها ماذا قد الانستيتيشن ميليتير الانترفيان بور أبليكي لا كونستيتيشن أسيويست أكو ديطا خطي Je voulais dire une chose, et vous pouvez le vérifier facilement, dans toute démocratie qui se respecte, l'armée, l'institution militaire, elle est garante de l'application stricte de la Constitution. Le pouvoir, l'institution militaire, il est important. C'est pour cela dans les démocraties qui se respectent tellement l'institution militaire, elle est importante. Où tu seras demeuré devant, il ne la projette pas vers devant. Nous qui nous qui dit voilà qui ni. Si l'institution militaire a intervenu au troisième mandat de Bouteflika. Est-ce que ça serait bénéfique pour l'Algérie, ma chante? Moi, je vais te répondre avec une autre question. Oui. De quel droit elle va intervenir? Parce que c'est la Constitution, même d'un président ville d'ailleurs, c'est deux mandats. Ça a été modifié. Avec quelle façon? Ça a été modifié. Ça a été mauvais. Un amendement de la Constitution. Il y avait un amendement de la Constitution, ça a été modifié. Donc, ça a été modifié dans les cadres de la loi. Oui, ça a été modifié dans les cadres de la loi, oui. Mais le problème qui se pose, je vais répondre à ton souci, ça a été modifié dans les cadres de la loi, mais le problème qui se posait, c'est qu'il n'y avait pas l'implication du citoyen. Il pouvait dire non pour cet article. Il pouvait enclencher des débats pour limiter le nombre de mandats. Le citoyen, il a dit... Amir, Smehina, il a dit, ce bateau à 5 minutes. Le citoyen s'était désengagé de la chose politique. Donc le référendum de la question de la Constitution... Parce que le citoyen est venu de l'enseigne. Il a l'enseigne, le bhar, le truc... C'est le Mishda Rumi, il est coulis. Mishda Rumi, l'enseigne... Les prix bancaires... Donc la révision... Il pouvait dire son nom à son époque, réellement le général Toufiq a respecté la loi. Exact. Bien sûr qu'il a respecté la loi. Le gars qui, bon, je reviens, mais qui dit le général Toufiq pouvait dire Zarab el Zahir. Si c'était Zarab el Zahir, c'est que c'était en 2015. Et voilà, exact. Non, il ne pouvait pas faire, il pouvait pas aller à l'encontre de la Constitution, qu'on le veuille ou pas. L'Algérie, c'est un État républicain, on ne peut pas. Mais maintenant, non, les pratiques, c'est des pratiques un peu chouillantes. Et le peuple, admettons le Berkane, comment qu'il pouvait intervenir dans le cadre de la loi, justement par rapport à l'amendement de la Constitution, par rapport à la limitation des mandats.
Il pouvait participer par des débats, il pouvait participer par des actions de j'allais dire avec les partis politiques, il pouvait faire la pression, il y avait des élus qui pouvaient, le citoyen pouvait transmettre sa parole, pouvait transmettre son idée, mais qui dit je m'en fous. Je vais te donner un exemple, un petit exemple, vis-à-vis, je te parle de la jeune sainte par ailleurs. Des fois, c'est ce qu'on appelle un ballon de sonde. Sonde d'hydrachie. Pour voir la réaction du peuple. Donc, en fin de compte, par cette technique, ça veut dire que les autorités, c'est qu'ils sont aussi le peuple. Ben oui. Donc, en fin de compte, le peuple, il s'est assez, il s'est assez quand même. Mais il y a des gens qui ont dit que je ne sais pas, un projet vraiment débile, je suis sous ce mot. Tu n'as pas réagi, bien sûr, Fadebar. Donc indirectement, je vais cautionner. Bien sûr, tu l'as cautionné. Bien sûr, tu l'as cautionné. Natabak, un zombie que le peuple est malade. Zombie, Bachin Chum. Le peuple n'est pas malade, c'est qui dit rien. Moi, je suis du peuple. Le peuple est malade. Non, attention, je crois que le peuple est gay, il est malade, miskin. Non, le peuple, il y a un roi, parce qu'il n'y a pas une vraie démocratie. Donc, je pense, hein, à ma connaissance, il y a deux choses qui nécessitent vraiment une étude et qui nécessitent une formation, la préparation, c'est l'économie de marché et la démocratie. La démocratie, il se prépare par des hauts placés au cas de ce qui est la démocratie, parce que l'enchaînement, il y a beaucoup d'illettrés, il y a beaucoup de je m'en foutis, il y a beaucoup qui s'en foutent. Il y a vraiment trop. Donc pour que l'Algérie rentre dans la vraie démocratie, il nous faut beaucoup de temps maintenant. C'est des pouvoirs qui orientent le peuple. On ne peut pas inculquer les valeurs démocratiques à une société en 2 ans, à 3 ans, en 10 ans. Mais tu dois être bon sur vous. Voilà, donc il nous faut beaucoup de temps. Non, trop, il y a beaucoup. Des décennies pour inculquer. Déjà que la période de la décennie noire, c'est ce que vous voyez. C'est 10 ans que l'on n'est qu'une. C'est la décennie noire qui a éliminé l'intelligence en Algérie. Ils ont liquidé la classe intellectuelle. Il y a de l'intégrisme. Mais il y a quelqu'un qui insulte, quelqu'un qui diffame et qui laisse la liberté d'expression. Bien sûr. Attends, la nouvelle génération, comment ils s'habillent? Tu vois leur look, c'est à la Jackson et Karun sont de Bin Laden, c'est clair et net. À la nouvelle génération, il dit, on ne s'habille pas, on fait ça, je te vois. C'est la Ariane. Eh oui. Wendy, quand tu auras de ma customisation, dit que j'ai mal politique. Allez, c'est vrai, c'est les raisons. Einstein, Wendy. Il y a beaucoup de choses à faire. Mais tout est à refaire. Non, tout est à faire. On n'a rien fait pour le refaire. Ah oui. Tout est à faire.
Bonsoir à Meroj. Par nous. De Hamid Aksel. Ah oui, c'est une nouvelle école, mais c'est un loi. الله يبر كاتري سيغا مارا متر بركان الدراشيد النيبو يولي هاد الصبا تروح على لي زيكون عم الله يخليك هنا سادي يا رجل تخدمين دو موند هكا كي دون سيت موا وي موا بالك تدلدل